Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Buat haganupan kuria ni Tuhanta Jesus Kristus, Evangelium banta bani Minggu Misericordias Domini bani Minggu sadari on, tarsurat ma ai bani buku Rom bindu 3, mamungka ayat 1 das hubani ayat 8. Ibasa hanami bani bahasa Indonesia. Sonon nini ija. Jika demikian, apakah kelebihan orang Yahudi? Dan apakah gunanya sunat? Banyak sekali, dan di dalam segala hal. Pertama-tama, sebab kepada merekalah dipercayakan firman Allah. Jadi bagaimana jika di antara mereka ada yang tidak setia? Dapatkah ketidaksetiaan itu membatalkan kesetiaan Allah? Sekali-sekali tidak. Sebaliknya, Allah adalah benar, dan semua manusia pembohong, seperti ada tertulis, supaya Engkau ternyata benar dalam segala firman-Mu dan menang jika Engkau dihakimi. Tetapi jika ketidakbenaran kita menunjukkan kebenaran Allah, apakah yang akan kita katakan? Tidak adilkah Allah? Aku berkata sebagai manusia, jika Ia menampakkan murka-Nya? Sekali-sekali tidak. Andaikan demikian, bagaimanakah Allah dapat menghakimi dunia? Tetapi jika kebenaran Allah oleh dusta semakin melimpah bagi kemuliaan-Nya, mengapa aku masih dihakimi lagi sebagai orang berdosa? Bukankah tidak benar fitnahan orang yang mengatakan bahwa kita berkata, "Marilah kita berbuat yang jahat, supaya yang baik timbul daripadanya"? Orang semacam itu sudah selayaknya mendapat hukuman. Horas banta haganup. Bapa inang, banta haganupan kuria ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo adong sada pertanyaan atap pe sada sukun-sukun hubanta, apakah yang diharapkan seorang manusia dari orang yang dikasihinya? Ninuhur bapa inang, sepakat do hita bahwasani bila dikatakan salah satu yang diharapkannya adalah orang yang mengasihi itu tetap setia kepadanya. On ma ra ninuhur gabe sada pernyataan na dear tumang, janah memang hita pe setuju do ai, bahwasani setiap kita tanpa terkecuali mengharapkan kesetiaan orang lain juga setia hubanta. Halani ai bapa inang, kesetiaan adalah yang dibutuhkan manusia. Halani aha? Halani anggo lang be adong kesetiaan i dunia on, persahabatan pasti putus. Anggo lang adong bapa inang kesetiaan i dunia on, ninuhur keluarga Kristen pun pasti akan berantakan. Anggo lang setia hubungan suami istri, na marsanina pakon na berkeluarga, pasti boi ma masida haganupan hita na markomunitas i dunia on. Halani ai bapa inang, sada do ra ninuhur na gabe anjuran ni hata ni Tuhan on, agar marilah kita tetap setia i tongah-tongah ni goluhta on. Ai do homa ni bapa inang na ipadas age bani Minggu Misericordias Domini bani Minggu sadari on. Misericordias Domini artini idop ni uhur ni Jahowa do na manggoki tanoh on. Bani bahasa Indonesia dinyatakan, nyanyikanlah kasih setia Tuhan i tongah-tongah ni goluhta on. Halani ai bani hita haganupan, memang anggo ididah hita bagaimana sejarah perdalanan ni bangsa Israel, memang luar biasa mereka sebagai umat Tuhan. Bani sejarah ni hubungan antara Israel atap halak Jahudi pakon ni Naibata, adong do na ginoran bapa inang aha na isobut ai perjanjian na maningon idingat, na maningon ipelihara, dan yang harus diikuti dengan setia. Perjanjian ai bapa inang boi ididah hita bani Kejadian 12 ayat 1 das hubani ayat 3. Aha ma ai? Ai ma ketika Tuhan Allah memanggil Abraham, adong do ijai tolu janji na ipadas Naibata hubani Abraham. Aha ma ai? Na pertama, Allah akan memberikan negeri. Na paduahon, Allah akan memberikan keturunan. Yang ketiga, Allah akan memberikan hubungan istimewa hubani keturunan Abraham. Aha na domma ibagahkon, aha na domma ijanjihon Naibata hubani Abraham, sungguh diberikan oleh Allah. Setia do Naibata bani padanni, hansi pe terkadang, Bapa Inang, Abraham dan keturunanni, bahkan umat manusia juga i tongah-tongah ni dunia on sering ingkar janji dalam memelihara ketaatan mereka kepada Tuhan. Halani ai bani hita haganupan, bahkan ketika umat Israel juga berada di padang gurun, ididah hita bagaimana kesetiaan Tuhan laho mangkasomani sidea, baik pagi, siang, maupun malam. Tuntunan dan penyertaan Tuhan i tongah-tongah ni kehidupan ni bangsa Israel ketika sidea mardalan, Bapa Inang, di padang gurun, memang sungguh luar biasa. Ai do ase bangsa Israel on sebenarni boi ihatahon, Bapa Inang, mereka bukan hanya sebagai bangsa pemberontak, tetapi mereka juga adalah sebagai bangsa yang setia. Anggo ongga itangar hita bani Mazmur 119 ayat 105, ihatahon ijai, "Firman-Mu itu adalah pelita dalam hidupku." Memang ai ma sebenarni iman kepercayaan Israel ketika mereka berjalan di padang gurun. Tanpa firman Tuhan, kehidupan mereka tidak akan terarah. Tanpa firman Tuhan, kehidupan pardalanan ni sidea, Bapa Inang, i padang gurun ai, boi do salah kaprah. Botoh hita di padang gurun lang adong rambu-rambu lalu lintas. Di padang gurun tidak ada sinyal, lang adong petunjuk huja do sidea manlangkah. Satu-satuni petunjuk bani bangsa Israel dalam melewati gurun pasir adalah firman Tuhan. Pas buei, "Firman-Mu itu adalah pelita dan terang dalam hidupku." Ninuhur, boi do on idodingkon keluarga Kristen. Age hita na beribadah i tongah-tongah ni keluarganta, ninuhur, doding on, "Firman-Mu pelita bagi hidupku dan terang bagi jalanku," bukan hanya sebatas nyanyian, tetapi inilah yang menjadi sumber motivasi dan inspirasi hubanta bani na mandalankon haganupan goluhta. Mase, Bapa Inang? Sebab memang firman Tuhan memberi terang kepada umat manusia untuk berjalan di tengah-tengah dunia yang penuh dengan kegelapan dan kekacauan. Firman Tuhan memberi terang hubanta age ibagas situasi yang sulit, ketika memang kita bani panorang on berhadapan pakon ni virus corona on. Halani ai, jangan pernah kalah. Sejauh memang firman Tuhan ada di tengah-tengah kehidupan kita, sejauh memang kita tetap rindu dan setia untuk tetap bersekutu di hadapan Tuhan, age pe situasi yang kita hadapi terasa berat, bahkan situasi kehidupan kita memang begitu sangat mencekam, tetapi firman Tuhan jadikan sebagai sumber terang, jadikan sebagai sumber motivasi. Jangan mau kalah dengan situasi, sebab memang kuasa Tuhan melebihi daripada kuasa-kuasa apapun yang ada di dunia ini. Bapa Inang, hubanta haganup, teks na ambilan on ididah hita ijon, Paulus pataridahkon hasurungan ni halak Jahudi na gabe haondoson ni hata ni Naibata. Bani bahasa Indonesia isobut buei, sebab kepada merekalah dipercayakan firman Tuhan. Jadi luar biasa do sasintongni status ni bangsa Jahudi. Mase? Halani sidea, Bapa Inang, sebagai haondosan ni hata ni Tuhan. Merekalah sebenarnya yang dipercayakan oleh Tuhan sebagai alamat pertama firman Tuhan ipaondos hubani sidea. Menjadi kepercayaan adalah suatu hak istimewa. Apalagi kepercayaan Tuhan Allah, pencipta langit dan bumi beserta segala isinya. Ise ma na lang bangga? Pasti kita bangga. Apalagi kita sebagai kepercayaan. Sedangkan sebagai kepercayaan ni presiden pe kita pasti do bangga. Sedangkan orang kepercayaan gubernur, wali kota, bahkan juga bupati, ai pe domma bangga hita. Apalagi kita, Bapa Inang, disebut sebagai kepercayaan na gabe haondosan ni Ambilan na Madear. Wajar memang secara manusia halak Jahudi bangga halani sidea sebagai orang kepercayaan Tuhan. Akan tetapi na gabe sukun-sukun hubani hita haganupan, apakah orang yang dipercaya ini, halak Jahudi on, setia dengan janji, dengan tugas yang diberikan oleh Tuhan Allah kepada mereka? On ma masalahni, masih halani terbukti mereka tidak setia kepada janji yang telah diberikan oleh Tuhan hubani sidea. Bahat di antara orang Jahudi yang tidak setia. Bahat bapa inang di antara ni halak Jahudi yang tidak percaya. Bahat homa ni bapa inang songon aha na isobut bani ayat 4 ai. Bahkan mereka yang tadinya mereka menjadi kepercayaan daripada firman Tuhan, akhirnya bahat sidea sebagai orang pembohong, na mangoto-otoi tongah-tongah ni. Bapa inang, hubanta haganupan, biasani bani perjanjian dua pihak yang dilakukan manusia, anggo dong sada pihak na mangengkar janji, otomatis batal do perjanjian ai. Anggo dong sada pihak na mangengkar, age bani perjanjian aha ai, anggo dong sada na mangengkar, lang saut hubungan ai, lang saut perjanjian ai. Nah, halani ai sonaha ma anggo memang ijumpahkon Naibata Israel dalam keadaan tidak setia? Sonaha do Naibata na dob mengikat perjanjian pakon ni halak Jahudi? Apakah perjanjian itu batal atau tidak? Lang batal. Itorih hita bani ayat 3 das hubani ayat 4 dengan tegas mengatakan, ketidaksetiaan orang Jahudi sekali-kali tidak membatalkan kesetiaan Allah. Ketidaksetiaan manusia berhadapan dengan kesetiaan Allah. Dalam hal ini terlihatlah dengan jelas kalau manusia itu adalah pembohong. Parladung, anggo bani bahasa Simalungun, mangoto-otoi, lebih jelas lagi ini. Di awal perjanjian mereka setia kepada Allah untuk mengikuti perjanjian, tapi i tongah dalan pada akhirnya, bapa inang, mereka mangeluk, ingkar janji. Ninuhur hita selaku halak Kristen, selaku na porsaya hubani Tuhan, memang nuan sonari adalah masa-masa sulit. Kehidupan na idompakkon hita, bapa inang, sonari on adalah masa-masa yang sangat mencekam. Tetapi jangan pernah berhenti untuk beriman kepada Tuhan. Tetaplah setia, ulang soh kesetiaan ai tongah dalan on. Ulang homa ketika badai tenang, kita katakan puji Tuhan. Tapi ketika memang badai kehidupan yang luar biasa menggoncang kehidupanta, kita tidak setia, tapi marilah kita setia kepada Tuhan. Marilah kita tetap mengikrarkan iman kita dengan penuh keyakinan kepada Tuhan. Memang, bapa inang, pasal na berbohong on, ninuhur on ma gabe sada kejelekan ni halak Jahudi. Dan anggo isungkun memang hita, bapa inang, bani panorang on, pernahkah bapa inang hita ganup ijon berbohong? Na do pangahapta, bapa inang, anggo ibohongi? Bagaimana perasaan kita kalau dibohongi atap pe ioto-otoi? Memang perasaan kita sangat tidak enak. Perasaan kita sangat tidak nyaman, mase, halani kita tidak ingin kita dibohongi. Halani ai, gabe sada prinsip ma hubanta, bapa inang, janganlah bertindak seperti sikap daripada orang Jahudi, mereka dicap sebagai orang pembohong. Yang pasti, orang yang dibohongi merasa dilecehkan. Terlebih halak na mangoto-otoi ai, orang yang berbohong itu statusnya di bawah orang yang dibohongi. Misalnya, seorang guru dibohongi murid, kan lucu do ai kan? Halani banyak alasan murid untuk selalu berbohong kepada guru. Seorang pemimpin dibohongi bawahan. Artini, hata on laho paingatkon hita, marilah kita tetap menunjukkan sikap yang baik, menunjukkan sikap kesetiaan kepada Tuhan. Hassi pe ma, bapa inang, bani teks ambilanta on, Allah pencipta dibohongi oleh manusia ciptaanni. Halani ai ididah hita bani teks ambilanta on, memang Allah itu sangat tidak menyukai bagaimana memang perilaku hidup kita yang tidak baik. Ai do ihatahon bani ayat 8 on tene, memang on pe agak sangat-sangat mambahen miris do hita. Ihatahon bani ayat 8 on, marilah kita berbuat yang jahat supaya yang baik timbul daripadanya. Memang ya, ija pe atas dunia on, bapa inang, kalau orang berbuat jahat tidak akan pernah menghasilkan kebaikan. Kejahatan tidak dapat menghasilkan kebaikan. Lang mungkin ai ihorjahon hita na jahat roh na madear, sedangkan ihorjahon hita pe, Bapa Inang, na madear, lang mungkin roh na madear. Belum tentu. Kita berbuat baik, belum tentu orang juga berbuat baik kepada kita. Tetapi firman Tuhan menegaskan, marilah kita berlomba-lomba untuk tetap berbuat baik. Mase? Halani terlepas manusia berbuat baik atau jahat, perbuatan manusia itu tidak menentukan bagaimana keberadaan Allah. Keberadaan Allah itu tidak ditentukan oleh perbuatan manusia. Allah setia dan benar, itulah keberadaan Allah. Tapi keberadaan kita nuan, mungkin kita sering berbohong, berdusta kepada Tuhan. Kita berubah. Salah sada dalanni untuk ai, ai ma na sering disebut kita bertobat, kembalilah ke jalan Tuhan. Kembalilah kita tetap untuk setia ke hadapan Tuhan. Halani ai, Bapa Inang, bani na laho mangujungi ambilan on, adong sada pernyataan ni seorang mantan presiden Amerika Serikat, ai ma Abraham Lincoln. Abraham Lincoln na mangkatahon agar kita tetap setia das hubani ujungni, setia tetap di dalam Tuhan. Nini songon: Anggo lang boi ham terbang, marlintun gelah ham. Anggo lang sanggup ham marlintun, mardalan gelah ham. Anggo lang sanggup ham mardalan, merangkak, manggawang gelah ham. Na pasti, pastihon ham ma tetap terus berjalan, tetap terus setia kepada Tuhan. Sonai ma namin hita, Bapa Inang, bani goluhta i lobei-lobei ni Tuhan, bani haporsayaonta. Memang hita sedo jolma na hebat, na luar biasa, na boi terbang, yang bisa terbang ke sana kemari. Tapi age pe hita hanya sebagai manusia biasa,